Дорабларунг сахасер информационной берини керегот билигин ойур бахарын умулларыга тухуламбыт брифини болгойоргутугар ыңырабыт. Здравствуйте, бу хакаергер тэ бахарын ситуацията бүгүн күнгө кайдай? Төкүнүнөн бүгүн акка бияка сүз биенагас бахар сахаергер бар. Онно биенал биенүз бахары үлөп бара турар умулдурутунан. Эти бахардан он бахар бүгүн акка Бірінгі біремеға локализован ден ат болды. Онына бір сұнтарға бір бағар ликвидация берілінді. Упсайтан бағарға бағар ұмылыр тұғар 4-2-2-6-15 кеулер еддер. Онына 7-3-6-тағыз денесі техника. Онтан ұстық бағынна олар еббат, ол күрдік ғорнайлы ұсығығар, намыңа намыл ұғығығар, онына ұсалдан онына чөріпчіл ұстырғар тұралар бүгінде ақы. Спасибо. Эхиге уйур бахардарынан брифини көрдүгүт салгы бужаскы таксар сонуннар. Транспорунда сол кахайсыбатын министре Владимир Сивцев ихитиннер битинен Жакускай аэропордугар көтөр балаха өрөмөнөнө турар. Билигин суолу бөгөт ага гана оңорбуттар бүгүн күн устата сигнал берер уот терилин туруран бүтерияктаяктер. Оныгытта бели оңороллор онна оборудованиялары бербер келилер. Ростехнадзор унна Рос авиация үлени бигергетен туттагана аэропортка бие 200 сөмөлө түйөн сөп болар. Итерээри атын үлэ салгы ыдылыга. Отын Жакускай аэропорда хою буруынан, онна туманынан себәстен час айы күн жыл тұргуттан сеттерен үлелі тұрар, бұтығынан аэропорт пресс луспата ихтиннерде. Күні салыроса компания Москваттан көтін келбіт сөмелеті түспіте, оны серге мирнеге рейс оңырдулар. Оттон полярный авиалиния компания көтір ала, Белай гараға, Момаға онна сасқылаққа көппіт. Жакускайга онна куорат тас өттүгөр ойур бахар кутталы суахабат, кийин куорат нам горной кранысатыгар бары күйү уран уоту төгөрүттүлөр. Сахасеринеага лесничество сүрүн үлэхете Юрий Кузьмин ихтиннер битинен уоту тутар минерализованной балаханы үрөккө жери тардан сабат уппуттар барыта 7-10 километр ухуну барбыттар. Оттон ханала сулуугар тенибит бахар үйөдөй бөхөлегиттен тейиттилер, оларын кыргатып кетилер. Нэхленелеах пуунга кутталы суугу сылжыбыт, икки бахар өссө доумайар, утары уоту ыыты түмүгер, аны колбохон, хоту тухайынан горной дейке кайсхаламмыт. Бахар умуруруга 6-12 кихи турулахар, онтон агуон үхе олохтоох жон, онна доброволецтар. Бүгүн кытыл жура диекиттен келбит уоту тохтотор тухуттан, утары уот ытары бланныллар. Илиңи кромката. Мен угрозалар бир адюкер битинен келенер. Бүгүн абдак кетебит. Абдак. Бүгүн эбеттин кеге биллиге. Ку-ку-ку. Абдак кандан да бүгүн күскөлөн бар бутасын бартын. Эске жери оржуктан жеребит. Онно тутары Муран үрөгө жем бар. О Муран үрөгө кетти жүрө эки барбатын жемит мен утары кетем бут көсүн үрөтөт. Ойур бахарынан билигин тыга таксар ханан да хачактанан турар. Ону жан төхө билерин тутухарын жопчулары үйэхэ билу экологтары кыттыга сирейдага тагыстылар. Бери-бери кетимүгүн Екатерина Мосова сырдатыга. Ойурга кеге жыма ден, бабулах, кымматтуу отчуттарга. Ойыр ота тоға аңна бұт кемегер айылғаға сығын қағаңтағыр да ұяғас сердяқ болуықтағын экологтар тоғылан саныталар. Бұсыреге бейік үйінен әрі болбаққа айылға қарыстабылын етеніне полиция өлеттерін қытары тенінен көрділер еттілер. Батылу дүллікі мейік далыр нелектерін әргейділер. Тыға маға керден саған оқсан баран жүміқтен жай оқсан кебігері білігін өссе чинетік долойғы қатан кебігілеқтеяқ ден болды. Kapit muduk tartan, halatan nik bahar tu turut juga na alusel bakter, anan mastawi dalam negitin, alus aluk rastik ucuidik rasan negitin itu bolder, anan ojur bahar suh bolder tuhugar, balik biki kurduk timsen turunuga. Бары бир кихи курдук турунан боотулуу олохтоохтуру ойур уотун амырын суугун угарыттыбыт диэн Николай Кихилеакаев жонугар сергетигер мактанар. Түөрдөн сыл оголору жарыктыр уяачы хаайстобун эхиэм диэн төрүт санаанды көрбөт. Николай Васильевич отуутугар чей оргуппакка жетиттен үхүгүн үлжө келен оморганыгар үстөнөр эбит. Жоханнаактык төмсүүлеактык 2-3 бахар болаха жыбытын сыраазы таксандар мурураннар. Бұл бейгі білген нұсқас үлелі еге жабыт.
Ата ой курдугулелем мен 11 тебен бу 11 иште бен турвар хаджаб. Эшендерим кыралар, оолорум бар үле хеттер. Инегана бу койдыра вак болан ол келен манна үле яктерде. Онна валлага яхшы өйөтө беем дагана хиджар болан. Ходуага оксор муннер тибигер сылжачы билген дагана элбек. Онтон күйөлү үрэге кыяхаман көтөр кынатта касаланар. Сүйрөр атактагы сонор дохор ончу сатаммат. Белере да аймаммыт уялара уйгурбут бараксаттары экелетиер. Билегин сүйбе 5 оруюанга ванна жакускай эргин бабулдан турар. Кус оголор горден специально анан хлопунецтен операциялары гытабыт. Эдде булчуттар куставатындар ден. Кус оготун хага кынатыр туран. Сиппиди хоппудунганда бултаһынан ден бу. Бухылга хүббе бирис ау от атаджайын хүббе бирис күнүттен жентен, он атаг бу чыгыс билдерилбитне хэбэстен пока временна бабулах. Кытаанах иддебили биле-биле билбетаға болачы хата көстібетем. Күйінгі харағаға саа эстен дұргүй батам, тула чуумпу сатылатам. Сир асты барачылары ме бірабылаттан туара баттары бит. Арай бир кейі бәрт сатағайды кулуғын оттубутын таба көрін административный протоколға бәлейтәділер. Екатерина Мосова, Александр Адамов, Үйәбілі, Чокускай. Россияға қысаллағы бұғы майғыса дұлуттан әмсіғалі әбіттерге төлі бірі кәлімні қоңырар әтейіні келдерділер. Маннық көгіләйіні қаланы онына ойыр бағарын торатыға тұғыламыт мұньяқ кәмігер вице-премьер ұғы келін федеральный округға дойды президентін болымы ұчылағы бірістебетілі Юрий Трутнев ехетінлерді. Кенеп бітінен қаланыдан әмсіғалі әбіттерге төлі бір балағаныын маңнайгі күнігергері оңғылуқтақ. Онтан регионларға инфраструктураны, онтан датын социальный әбиегі чөлігер, екі тіхінші сүрбек кесіл атыржақыын маңнайгі күнігергері түрехті әқтір. Маныйқа сүрін күхілғанан авансының төлі бір болуын сөп. Илдар Ханайсы Николаев бүгін Саха Национальны көрдірер хитінерер кампания Якутия Хүрбе төт каналларгар оны тетім радиоға кейхе хетті шасқа бұғы фирге нехеленеға аналат илеқтықсыға. Маны тағынан бұғы бері социальны сетімлерінен әме көстеуға. Республикадағы сухал ыстап эхитиннерлеринен аспыт күнтүмүгүнен саха сиригер сүүстүр дүн кихи коронавирустаата. Жакускайга элбех хеттуон агыс кихи сутуллубут. Мирней 11 алданга аммага агысты сунтаарга алта бүлүгө түөт намга жерингирига уус алданга чурапчыга үстүү кихи ылжыбыт. Маны серге 9 улууска бирди килүү түбелте белетинер. Лабораториялар аспыт суукага бир тыхынча алты үстөрүн түөт анализи чинчийдилер. Маныққа саха сирегер хоруына жаңынан ылжыбыт оғақ саана үрдәбіте бәлетінер, республика салаячылара оғай маққа көмөні толору оңырор. Онына карачаннар түріппіттерін кытары тәңге сытан, үтөрелерін тұғығар әбием тенер сире арыяры бағардылар. Бұтығынан брифинге барабытылыстыва вице-премьера Ольга Балапкина етіндерді. Кені өссе юр бағардырынан медицина үлі хиттерін үләті әлбәбітін бәлетеді. Ол күрдіккен жылы ұстығынан санитарны авиация көйен тейбет сірдергер. Онына ұрақ сатарын хеленелек бұнларға телемедицина. Өкіметін күйірділер. Үйрақтар үлтелергер осколаларға, ғуянларға, әбей үйрақтайын жәлергер саңарды өремен үләті тегін біспат. Манына үс қағанаттан 591 миллион тұрылы бұд. Әдінтен 5-6 миллионы федеральный үбләхінтен анаммыд. Күн бүгін 191 күханы саңардар боллақтарына үксе бұстақ сетері тұпсаран бері болар. Оттон кебәйі луғын кебәйі ұғыс алдан чаран әтені томпа теоплай күліч осколаларғар қапыталынайынды қоңырылыр. Үйрақ министерствадығы рейтіндер біттерінен өремен 6-10 бірғын бүппіт, бұланнан мүтілі аны 5 қонуғынан барыда сетектәғі. Бүгін Токио Олимпиадатыгар күттің ылбыт аял Лазеровдой дұтығар көтен келі. Кенене чугас жонной мақтара спорт салаячылар көрістілер. Санатар болла хакен Олимпиадаға Киргизия хамандатыттан көңіл тұстуға сүй сүрбе 5 келіға күрақтеспеді. 35 састақ саха спортсмена бұ 200 түгілін Олимпиадаға күттіта болар. Травма үлігір, үрдігір травмаға бұ тоғы тұстарым дейін ұтты бұл. Батча саңалан баран, батча туста хэдді аран, бой төт сыл перюйф кәнеттен төннен бараман саха тустуға, саха өрхан яғаңы барын білдері әрбін дәкінса түхі бағым құту, көгім құту, көддірюйқын ады, білдірюйқын ады, қалырюйқын ады деймін тұтулуен тұлықтығын үлелі әпі үлдеуін. Әрді ғанырағын бүтәуінді, дашы тостауынды, түгір оңырауынды дейін әтір бін наға сөбіләтшім оға қанымдағыны бұға ғанырағы.
Сайын үтеу күннерігер қағайыққалар тергеннерін себеккер ағынан кергетелдер. Оны күтті ғыру тағын қотолырдан ұғын күхінгі қағаналар. Бір оннық үтеу қолыбыру бүлі ұлығын чинекен әлеген ұлықты оқтырғар Афанасьевтарға көре қосып. Кенлерге Александра Хабичарова ғылжытады. Чинекен әлеген Афанасьевтар тергеннері сайын айы ара сәлбәқ чечігінен керкейер. Ол күрдік қағайыққа аттыңда лилия себеккені сөбілен олырдыр. Эустома, шафран, астыра, онтонда атыттар түхеді байыл бұрғолақ күннер турдалар. Үйінілері үчігей дейір Лилия Максимовна. Расадығым боланы бем олырдығы. Яндар иқтан чахағалығым бастан эустомалары, жеженлері олырдығы. Петуниялары үксін махровайдарын оларды ашығы. Онына тұқтыр, астралар. Оны бүкеліңе кәміңе эустомалары оларды. Капрыс, көрілі ақпағай. Пациенткандығар туралылар, бұта лампаға тұрыштығы. Құран болады бұйы. Онына, отахин бұл құрық олардарын күрдік олардың бұйы. Кытарчы бұспын жәжен дұрғыл сұта теплицыны толырор ол күрдік ұғыру өтчуд бұйыл иіржінен тағыр жанан барды 6-10-тан тақса ұғы расадалан олырды бұд. Бүкінгі дейері үйінәйі ағын бері тұрар, сеннер кейра тақсам саялылар, соруғ өтті барын ялан қаханылар. Бұл маңы бұл? Бұл маңы бұл? Бұл маңы бұл? Атагите таскатура чылар, тохтар. Бытан байлар, биддилен киллен юнелер. Оны бысыттах, үші бай. Усиган бахан кэхэган юн дилерді. Оны болана, оны кымытын бу бастакалара. Оны бахан кэспитын бу. Кэна стаматыра бу, то усик тахтара бу аспа боланырэд. Күндігін қағайқа ұғырутын ғын қағанар түбігер ғылжар, кабачоқтар лейча икра болуқтара ұғырсу помидор туғанан ұрылуа. Еті көрдік Лилия Максимовна ұғырутын аға өрі меннегес кенсербелен қағамыта бітеміне бағам. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүрі Луға. Манан соның өте мүктебін, әтенге болын күрсе қадері.